Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái beggún? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor Arkanot soledde inor babote hoiyum buli acá gorír. Ziín ehón Arkanor bútore Rohingya ókkol asé hítarar uore ziín Mog bagi ókkol din bodin zulúm gorér, iínor babote hoiyum buli acá gorí. Arkanor ziyán niki Mongdu asé híyanor mare, Mongdur uttore ziyán niki Borgozobil asé híyanottún 24 tarík Me 2024 or din háñzinna 4 bazi duwá maiyafua 10 zon nojuwan fuain, ziín niki Mog bagi ókkol asé hítara dóriyóre, becá-becí maradóra goríyóre, lac banaiyóre, ziyán niki Ngapurar gáñthi asé yíanor mare dóriyóre loigil goi. Ar loigiyói de hítararé arekbar ziín Mog bagi ókkol asé hítara taráre 16 taríkot loigil, baade ekkán zagat loigiyé, híyanot amda Ngakuya ziyán niki sakke asé, híyanor ma 24 taríkka loigiyé, ar ziín niki nojuwan fuain asé héçe bútore háñt zon foijjonto wapes eri diyé, ar ziín maiyafuain edde gura nojuwan fuain asé de hítara fañs zon asé de híinoré eri dibolla 700 lak thiañ foijjonto Mog bagiye demand goijjé de yíanoré hóbor faa giyé. Ar endilla larái ókkol soledde hálotor mare honókkada ham hozzo nái, lorasora gorí nofaré, nizor zindigi edda basai nofaré de héndilla hálotor mare e manúic iíne 700 lak thiañ hottú dibo yíanolla buliyóre Mog bagir torfóttun añárar uore rahám goríyóre añárar fuziyain ziín asé iínoré eri don sa en hoiyóre Mog bagiré dorhás goilleyó Mog bagiye hítararé eri node hoódde yíanoré yó hóbor faa giyé. Ar ziín niki maiyafua dui zon asé ítarar nam óilde Cácida 24 bosór, ar uggúa Kúcida 45 bosór. Ziín nojuwan fuain asé híin óilde Muhammod Ayaz, bafor nam Muhammod Sirat, 22 bosór, Taherullah, bafor nam Hálek, 25 bosór, ar uggúa Usman, bafor nam Cóncu, 27 bosór. Ar kessú hóbor faa zadde itaráre ziyán niki Ngapurar gáñthi asé yíanor mare Mog bagiye mari félaiyé hoódde yíanoré yó héndilla hóbor faa giyé, kintu e hóbor yíanoré konfam gorí nofarir. Ar ziín Mog bagi ókkol asé hítara héndilla Bútidongottún gór sára bari sára zettót giyé goi, oinno decót óile zaiyóre sára loiyum boi héen goi, dhála faraiyóre, mura farai, héndilla Mongdor héçake aiyédde héçe Mog bagiye hítararé osí félaiyé, osíyoré héndilla sairó dhagottú gir diyóre raikkíl, ar héndilla kessú kessú hítararé mari félaiyé, ar héndilla ziín niki Hawar bilodda Bútidongor héçagottún ziín niki fara ókkol asé, iínottún Hawar bilor dhála bai aiyédde héçe, héndilla Hawar bilor murar hañsar mare becá-becí Ruáingar maiyafuain, gurafuain, bura maincór lac ókkol héndilla dahá giyé buli hoiyóre uggúa Ruáingaye DVR or mare hóbor zanaiyé. Ar ziyán niki Mog bagi asé hítara Hawar bilor ziyán uttor fara, doin fara asé, doin dhagottún Mog bagiye sairó dhagottún gíri dóri aijja 7 din foijjonto óiye dé taráre gíri dóijje dé, aijjó ekzonodda eri node, ar hítararé honómikka ham goittó niyolto sailé hítararé guli mare, ar héndilla baijjete baijjete adá forinna gorí féle, aijja 7 din foijjonto manúic hínottún háiti loitiyó becá-becí mockil ói giyé goi, góttiyó niyoli nofarer, Mog bagiye sairó dhagottú gíri dónor zoriya hítarattún becá-becí ocántir hálot fori giyé goi. Ar ziín niki Mongdor Hawar bilor dhála híin oçágottú Bútidongor héçagottú Thammincong ziyán niki asé héçagottún Ziín Ruáingga ókkol farár, héndilla muúntu dhála híba bái nofaráibolla buliyóre hás gorí becadiyar Ruáingga ókkole dorhás gorédde, yiánoré daházar kiyólla hoilé becá-becí lac ókkol héçe murár hañsá-hañsá faiyé, kiyólla hoilé rastattún Ruáingga ókkol áñçi zade héçe. Héndilla becá-becí bac uçáibar hálot saibólla giyé dé héçe becá-becí Ruáinggar lac ókkol faa giyé buli hoiyóre hoiyé, kiyólla hoilé yar age héndilla 1000or uore foijjonto Ruáingga ókkol dhála híba bái aiyér dé héçe Mog bagiye kobza goríyoré raikkíl. Cúde bana 10-20 zon Ruáinggar duwá femili íinoré bídiyo goríyoré tará héfazot goijjé buli hoi duniyar muúntu daháiye, oinno ziín asé iínoré hoçé añzai felaiyé buli hoiyóre yó becá-becí Ruáingga ókkolor torfóttun héndilla Arkanottún hóbor zanar. Ar ódode Mongdur uttore ziyán néki Kúlabil asé, Kúlabil hoóde híanottún sairgó foijjonto Ruáingga Mog bagir torfóttun dóri loigiyégoi hoódde yiánoré yó hóbor faa giyé. Ar ziín néki Mog bagi asé, hítara Kúlabil hoóde yiánot mari 20 tarík Me 2024or din héndilla ziyán néki Kúlabil asé, yiánot mari aiccé, aiyóre zibá néki farar óuce umo asé, itar loi dol óiyoré héndilla añárálla hána finar entezam gor, nicár entezam gor, en hoiyóre hoónor zoriya dhoore híte farailla ókkolottún thiañ zeddúr fare eddúr loiyóre, héndilla farattún nicá faní kiniyóre hítararé diyé, baade hítara 21 taríkot ódde fara híanot mare táikke, baade 22 taríkka binna 10 baze ekkada duanot mare sairgó foijjonto Ruáingga ziíne héndilla duanot mare boóiyoré héndilla gofsóf mare hotábattára hoódde héçe ziín Mog bagi ókkol asé hítara lot faiyé mottor taráre becá-becí maradóra goijjé, maradóra goríyoré hítara saikelot bóriyoré taráre Ruáingga dongór híkka loigiyégoi hoódde yiánoré yó hóbor faa giyé. Ar ítararé 22 taríkot tulotiyóre loigiyé dé aij foijjonto taráre eri node. Ar hítararé naki ziañta raikké naki mari félaiyé yiáno hoói nofaré buli hoór. Ar hítara military council loiyóre, héndilla military counciloré information ókkol de buli hoói, ítararé héndilla hosúri bazaiyóre Mog bagir torfóttun loigiyégoi. Ar ze Ruáinggagín néki loigiyé hítarar nam óilde ek lombórot mare Soidul Islam 30 bosór, dusára lombórot Salamotulla 21 bosór, tin lombórot mare Korimulla 30 bosór, ar uggúa Muhammod Nur 25 bosór de yiánoré yó hóbor faa giyé. Ar e sairó Ruáingga, sairzon Ruáingga hítara mas tas mariyóre héndilla hálot mare mas tas saiyóre héndilla goríyoré nizor fet fale femilir. Ar hítara ham goríye ziín asé iínoré górottun loi donoggói zoriya hítara héndilla ziín femili ókkol asé hítara becá-becí ocántit mare, hítarar fuain naki morigiyói naki ziañta asé yiáno hoói nofaré. Ar Mog bagiré honókkada farar zimmadar hísafe héndilla ziín zimmadar ókkol asé ítararé dorhás goilleyó honókkada juab node. Ar hítararé Ruáingga dongór uzu loigiyé dé héndilla malumat asé dé, kintu aij foijjonto ítarar honó hóbor nái. Ar ze Ruáinggagínor néki Mog bagiye lizagói, hítararé héndilla dhoilla bodhoilla hosúri bazaiyóre ze military council asé ítara ítararé informer raikké buli hoói héndilla dábba lagai taráre mari féle dé yiánoré yó hóbor faa giyé. Ar héndilla ziín néki Bangladecót mare sára loidé Ruáingga asé, ítara yó becá-becí ocántit mare. Ar ekkada hóbor faa zadde ziín néki UNHCR dá ziín fulic asé, ítara mocóra gorí zedún néki ARSA dá RSO goijjé dé, héndilla kemot mare Ruáingga ókkol asé, ítarar din bátor kath asé, data kath, iínoré lofélaibó, ítararé hána finar modot nogoríbou, héndilla yó hoóidde yíanoré hóbor faa zar. Ar ódode RSOr daháit ókkol, héndilla oinno daháit ókkol, kemot mare goli goliyóre Ruáingga ókkolor fuain ókkol dóriyóre lizaibóilla aiyédde hítararé aijja yó hoekzon mari mariyóre hé durot beçiyainde gura fuainde fattór mari mariyóre héndilla félai giyé dé héndilla bídiyo ókkoló dahá zar. Ar ziín néki kemot mare Ruáingga ókkol asé, ítara hoódde kemot mare honó átiyar doijjé dé faáthi añára nosái, añára kemot mare cánti sai dé, honó fozzat nosái, añára bicí zulum háiyi, ar zulum háibolla añárattún héddur bol cókti nái, en hoiyóre hoór. Kiyólla hoilé, kemor mazé ki goródde, átiyar dóijje dé ítara. Kemor mazé to honó ham nái. Arkan azad gorá foré en hoilé, Arkan azad goríbolla átiyar dóijje en hoilé, tuáñrattún Arkanot zoó foribó, onorattún Arkanor baade Bangladecór kemor mazé átiyar loiyóre onorattún honó ham nái, ar decór mazé tuáñra fozzat foida nogoríba buli añára acá gorír. Ar ehón Arkanor ar Bangladecór hálot ó ehón mousomi hálot beca-beci hóraf de yíanoré yó dahá zar. Ar héndilla uggúa cyclone tuán, ziín niki Arkan ar Bangladecór héndilla faáñor mazé foribár héndilla acá asé buli hoiyóre yó hoódde yíanoré dahá zar. Aiyédde 24 gónthar bútore héndilla beca-beci zór ókkol dibó ar beca-beci boiyar ókkol baibó buli hoiyóre héndilla mousomor scientist ókkolor torfóttun hoódde yíanoré yó dahá zar. Bangladecór ziyán niki doriya asé yíanor mazé cyclone tuán zibá niki asé, híba bicí zuro suror sáte uçér ar híba zoriya Arkanor Cópiu, Mebung, baade Sitwe, Budidong, Mongdo, Radidong, Punajueng, Cokto, Miou, Mimbia, Mai, Eng, ziín niki thon asé, iínoré héndilla tuánor foribó de yíanoré yó héndilla hóbor mutabek zana giyé. Ar cúde bana aikká hoór mazé saádde óite gilé ziín niki doriyar goiror goir asé híin 18 futottún 21 fut foijjonto héddur dahá zar. Ar hé tuán híba zodi uçédde óite gilé 1 gónthar mazé 36 mail yáto 48 mail foijjonto boiyar bait fare buli hoiyóre yó héndilla mousomor babote study gorédde hítarar torfóttun hoódde híanoré dahá zar. Ar zibá niki cyclone tuán asé híba 26 tarikká aijja foribár héndilla andecá asé de yíanolla hár eggúa manúic Arkanot asé de hítara uñsol mikká zagar mazé zaiyóre sára loibolla buliyóre, hás gorí nise ziín niki nise zaga ziín asé iínottún basi táibolla ar zór loiyóre nuksan noó de héndilla zaga ókkolor mazé zaiyóre sára loi tákibolla buliyóre yó héndilla mousomor hálotor babote ziín scientist ókkol asé ítarar torfóttun elan gorédde héttun zana giyé. Aró héndilla boóddilla thon ókkolor hotábattára hoiyé, iínor mazé héndilla beca-beci forhéz goríyoré tákiba, ar Bangladecór kemot ó foribár héndilla andecá asé buli hoiyóre yó hoór, ar zór ó beca-beci dibó buli hoiyóre yó hoódde yíanoré dahá zar. Allaye hár ekzonoré kuduroti mosibotottún basaibólla hár uggúa Ruáingga musolman báiyainde dua goríba buli acá gorír. Añárar hóbor gín saiyó de yíanolla beca-beci cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoódde gilé añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde gilé share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.